Ngai ti. Calo tu ngai sual bai ni. Hi le, tu caan ah, thazaang langtlang tuin kin daihnak tu. Elijah le Baal prophet 450 zuam dun hna. Karmel tlang ai zuam dun hna in a sing ko. Buk 1 Siansiarnak 18:30 in 40 karlak sungah a thil a si. David san in Israel mi pawl kiang David siangpahrang a per fangin Pathian lung a awi ruai manin, cetin san khat hnuah san khat Solomon in, Solomon pen fang a fate in aw viva, aw viva fang a san sarih, a san riatnak fangin Ahab siangpahrang pan Israel siangpahrang kiang Ahab. A cia lai ta, prophet, Pathian a mi hman prophet Elijah in Pathian thu phuang in. A dang prophet te kai tam ngai um in a pui le Pathian a daih lo hnak thil te pawl khi a siangpahrang te a tuah fangin Pathian a thin lo. Hei ah, siangpahrang Ahab kai nupui Jezebel in khai tu seh, Baal prophet tam ngai, khuazing tam ngai bia. A biakinn ah, biakinn pui khai tu seh, pakhat sa le, cetin khuazing te biaknak bia in ti tu caan fangin. Cia fangin Pathian a thin rawi. A thin raw fangin. Israel mi te pawl khai tu seh, cia mi khuazing biaknak ah hlun siau hang. Cia fang Elijah hmangin Pathian sunlawinak tu le Pathian hming thangphat tu hna Elijah prophet tu caan ah thu cu hi. Cetin an te khai tu seh, Pathian a mi hman te pawl khai tu seh. Jezebel in a nupui in rek siau hang, rek siau fangin a dang te pawl khai tu seh, Obadiah in a thup neu in Pathian le prophet te khi a thup neu in inn khan sung a dah le, cetin rong te pen um le. Zeihmah in ti fangin Ahab siangpahrang bawipa in Pathian le prophet te pawl khi a rek siau. Pathian thu ke he le lung um tu nawn lo i tin a ruat hna manin. Ina pui le cia lai caan ah Elijah khai tu seh, reh in kon zong pa tlan. Numei nu in a khai tu seh kawi le. Numei nu in a khai tu seh Pathian sunlawinak a nunnak a hmang. Cia ben fangin Elijah khai tu seh, Ahab siangpahrang bawipa hnenah feh hang. A feh lai lam lakah a tawk. Obadiah in a tawk fangin Obadiah tu Pathian mi hman, Pathian daihtu mi in a pui le ani tu siangpahrang bawipa inn ah na per i. Ani khai tu seh lam lakah tawk dun fangin Elijah in Obadiah hnenah, "Aw, Obadiah, kei khiah kin Bawipa Jesuh Khrih in, kin Bawipa Pathian in hemi Israel te pawl thu cuk tu in i hlat i, cia manin na siangpahrang bawipa rel tu lai. I mi Israel mi te pawl khiah Pathian thu ah kong hoi tu sa ling," tiin a ti fang Obadiah in. Ai a rel ma. Tun caan ah thuthang ling lo ma si maw? Pathian le prophet te pawl rek siau ti ling lo i sim. Kai khat siangpahrang Ahab hnenah feh fangin a thu hla he tengah um i ti rel fangin tu i rek tu i lo pa maw tin, tiin in a pui Elijah. Aw, Pathian ai ruai hna bang pan feh tu na nung tu i. Hallelujah. Pathian in ruai hna bang pan kin te feh le sing ko tu kin lam tluan ah Pathian in kin umpui ai. Pathian sunlawi hna ka, kin nun hna ka lam le. Ina pui le minung kin in hna ka. Kin taksa hem hna kin maw? Ila de ko tu kin mah le nung um thil nuam hna kin maw? Feh caan ah Pathian sunlawi hna lar de lo i. Cetin Obadiah khai tu seh, siangpahrang Ahab hnenah a feh fangin Elijah thawn a tawk hna thu te pawl re. Cia fangin Elijah in sing khaw i. I le khaw, tun caan ah Israel ram ah pa tlung hang kum 2 lai khim zo cia manin hemi pam khiah nangmah in, nangmah man hetin kin hleng hnak i, tiin siangpahrang bawipa in Elijah hnak. ti Elijah in von in sawn i, "Aw, hemi pam te pawl, hemi harsatnak te pawl hmuahhmuah kia keimah man i lo i, nangmah man i si," lo. I le ko tu zuam dun tu i sing, ai su Pathian kia a nungmi Pathian taktak i, tiin a ti fangin siangpahrang Ahab khaitu seh, Elijah khaitu seh, i le ko tu Karmel tlang ah zuam dun hnak nei tu i sing, tiin ti. Cia fangin an te khaitu seh, Elijah te khaitu seh, Karmel tlang ah feh, cia fangin siangpahrang bawipa Ahab in Israel miphun te pawl khaitu seh, Karmel tlang ah feh, cia le ka zo lo. Jezebel lei Baal profet 450 te pawl khaitu seh, cia mi zuam dun tu hnak ah Karmel tlang ah lo kai dai. Catin Karmel tlang ah a kai fangin zuam dun tu hang. Baal profet te pawl tu 450, Pathian mi hman tu Elijah pakhat le zuam dun tu hang. Nang si lai, kon tin ruat pa si. Elijah dinhmun in ding tu lai kon tin ruat pa si. Elijah tu amah le ki kho, amah le. Na pui le Baal profet ca 450 i kho, zeitluk in tam i. A caan caan ah nangmah lekin um hman khal si lai. Na hiam cingkim ah mi nei tam ngai le mi pha tam ngai um hman khal si lai. Na hiam cingkim ah sualnak tam ngai um hman khal si lai. Tun caan ah cia mi te pawl khi a awt mah. Elijah khaitu seh, Baal profet 450 lo ri amah lek do dun tu, zuam dun tu na pui khal ko tha na um ti khang tha na lo i, zeiman in a hnenah Pathian um ti a lik fiang man. Hallelujah. Amen. Kin te khaitu seh a caan caan ah thazaunak a phunphun, aw, cumpai nei lo hna a phunphun le, aw, innsungsang si remcang lo hna a phunphun man in kin tha nau caan tam ngai um. In a pui le Pathian thu cen in lungawinak pe theitu le Pathian thu cen in kin hmailam khua kin khan sak tu. Hallelujah. Amen. Cia man. Nangmah lek zei bang tluk in khaitu seh, na hiam cingkim ah sualnak um nang tu tuah ngal lo hman khal si lai. Tha nau ma. Zei bang tluk in na hiam cingkim ah mi nei mi lian um hman khal si lai. Nang na farah hman khal si lai. Tha nau ma. Elijah khaitu seh, amah lek na pui khal ko tha nau lo in zuam dun hna. Bawn tho tho. Catin Elijah te khaitu seh, Baal profet 450 thawn zuam dun tu hang. A zuam dun tu hnak ah kawl pawk an um hi. Pakhat ah Baal profet te hlan, pakhat ah Elijah hlan. Catin Pathian in a thawinak pe tu le ai su Pathian in hemi thawinak a kin co sang tu ti kia sing ko koi ko na. Cia fang an te khaitu seh Elijah in, aw, i le ko tu ning te khua minung tam sawn man in ningmah hlan ta bawn tui, tin a khoi ki pe. Ukhat San Siarnak 18:30 in kin siar vivo fangin an te khaitu seh, Baal profet pawl khaitu seh, kawl pawl hnak rek, rek le tipa biakṭheng bawn, sabuai neu ti nga sing kin pon in tu. Sabuai neu bawn le cia tengah sate pawl dah, cia fangin. Aw, hemi raithawinak sa khia a kang thil duhnak in meikul hang. Cami meikul man in hemi kinmah Pathian hnen ṭenah ngen a sing ko, Pathian in a cosang, kin cosang i le ko tu mei in raithawinak a sak si. An te kai pan. Cia fangin rel tlang i an te kai pa sa te kai tan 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 le raithawinak biakṭheng bu man dah. Cia fangin Baal profet 450 khaitu seh amah te khuazing hnenah saw ngen in ai in catin um. Pathian hnenah, amah te Pathian hnenah ngen ve. Inn a pui le hnok hun kara zeitu suak ma. Zei khaitu seh, vanlam in puankam khaitu seh, vanlam in mei khaitu seh. Lethana pakhat khai pia lo. Cia fangin Elijah in, "Aw, ning khuazing Pathian cia, a melh mulak in a tu kho, phor tui, rauh ngai au tui." Bai lo. Napoleon hukum ber ah zeitu cang lo. Cemi raithawinak sa khi Pathian in sang awm ti fangin sang cuang lo i, danglamnak um cuang lo, amah ke, amah te tu, amah te lala khai tu seh, vangin a dun kot tin tin khai tu seh. Um, ina pui le, a biakmi Pathian khi a thimi man. Ceti ma zan lam a khim vivo fangin Elijah in, "Aw, i le kho tu he ning Pathian khi a thi, ciamalin, ciamalin zei khai, danglamnak um lo, hemi raithawinak sa te khai tu seh." Bawn thil lo, ciamalin keimah i hlek tin ti hang. Cia fang Elijah khai tu seh. A canin a hnawm siaunak biakṭheng te pawl khi a rem sal i a pakhatnak ah. A pakhatnak ah a cami a bawn cianak biakṭheng te pawl khai tu seh rem sal i. Kin nunnak ah rem kulnak tam ngai um i. Elijah khai tu seh amah te biakṭheng a bawnnak ah dah thil awm ti fang dah thil i, raithawi ve thil i. Ina pui le a rem sal i kho. Nan nunnak, i nunnak ah a hlan ah zei bangtuk in sual na pui khal kho. Tun caan ah rem sal kin kul i. Kin umdan ziazia ni tu seh. Kin sualnak in i tu seh. A hlan ah zei bangtuk i sual na pui khal kho. Tun caan ah Pathian fa i zo hnu cun ciami te pawl khi a hernak thinlung nei. Paul khai tu seh, Damascus khua ah Pathian in thu a rel fangin, thudik khi a ling ngah fangin, zei bawn i a nunnak ah Pathian sunlawinak le kin te khai tu seh, a hlan ah zei bangtuk kin sual dan khai tu seh, thudik kin ling zo hnu tu, a hlan ah kin bawn te pawl, bawn kel te pawl, bawn tu lo hna Pathian kin daihsaknak. A hlan ah kin bawnnak te pawl bawn kel in bawn thotho i le sing ko tu, thudik khi a ling lai lo mi te i tui sing. Thudik a nung lai lo mi te i tui sing. Ezekiel 18:31 song lam ah zei tu um ti fang. Thil pha lo ning bawnnak song in suak tu hang i. Leilung muan tu mi pha pakhat ka um lo i sing. Ina pui le Pathian in ning hiaunak man in mi pha co tu i sing. A ro co tu i sing. Hallelujah. Amen. Thil pha lo kin bawn dehnak te pawl khai thlum a sing hang i. Kin kul, kinmah le kinmah ling hna, kinmah le kinmah ling ṭen i sing. Kin rem kul hnak hmun ah rem nga sing i. Kin bawn ben lo hnak hmun ah zuam nga sing i. Caman a pakhat ah zei tu kin kul i ti fang. Kin nunnak ah remnak kin kul. A hlan ah kin bawn phat lo hnak te pawl hmuahhmuah thlum in phatnak thlun tu kin kul i. Jeremiah 6:16 song zei tu hmu i sing ti fangin, lamzin khek ah ding tui le khua cuan tui in ti. Lamzin khek ah ding tui le khua cuan tui. Lamzin a hmaan a dikmi khi a hlun tui in ti. Tun caan ah lamzin pahnih um ai. Cami a khek hmun tengah ding kin cu zo hna. Ding in khua cuan kin cu i. Aw, hemi lampui hlun tu, hemi lampui hlun tu i ding kin khua cuan kin cu i. Minung he lamzin feh kin sual bai nung i. Minung kin pha lo bet bet ah lamzin pha lo a feh ngai le sing ko tu kin nunnak cia hmuah i hang, a bo i hang. Rei pha pakhat ka um lo hang. A bo ti hmuah a bo. Jakob in a fate hmuifu a pek. Esau in, "Aw, i pa, na hmuifu pakhat neu, far khat neu tak um lo hang maw?" A ngen fang Jakob a pa. "Aw, hmuifu hmuahhmuah tu na nau lo co siau zo, bo siau zo hang i. A bo hmuahhmuah tu kinte, co pha pakhat khai um lo hang i. Ciaman in hemi kin nun a bo hlan neu song ah thudik ling te nga sing i. Hallelujah. Amen. Ciami thudik in zeitu kin ti? Ningluattu i kin ti. Ciami thudik in ningluattu i kin ti. Ciami thudik tu ei sui. John 14:6 sungah mi tuah ka share i sing. Jesuh i amah khia thudik hi. Thudik hmuah hluttu cen te cen in zeitu i sirhnak pakhat ka um lo i. Ina pui le thum han a hluttu cen te cen in sirhnak nei na maw? Kin Bawipa Jesuh Khrih ai puan kam le thudik i. Hemi leilung um te pawl ai thu te pawl hmuahhmuah tu a hmaan le a hmaan lo pakhat lek i. Thudik ti hnak um lo i. Lungtu rel te bang pan tauh thawn hnakin thu thawn bai sawn ti lo kau. Thufim 5:6 sung zeitu hmun si ti fangin. Nunnak lamzin ah um loin amah te hiamhiam in feh in vak i leh khawtu. Cami te pawl khia Satan ai phai. Lamzin dik ah um lo tu te pawl cenin ai su phai. Satan phai. Lamzin zik ah um te pawl cenin Pathian fa. Tuan chan ah ruat ma sing i. Poi lo maw ni tin, khuat khat neu kin ding hnak le. Poi lo maw ni tin, vai khat neu kin ai hnak le kin bawn hnak te pawl kia. Vai khat neu ti hnak kia. A thupui ngai na maw? I la le ko. Di ta kha nau sung ti hnak kia a thupui rauh ve. Di ta kha nau sung ti kia tun tu saling ti a thawk hnak i ti maw? Cia ma ning kin nun a rem phu hnak um le ko tun chan ah rem nga sing i ti kia a pakhat hnak a rel kin hiam. A pahnih hnak ah Elijah in cami biakṭhing a rem ben fangin zeitu dah i raithawinak sa kia a pe. A beuh 33 ah thil i si. Raithawinak sa kia Elijah in a pe. Kin te khai tu seh. Zeitu pe kin kul ve. Elijah in raithawinak sa kia Pathian hnenah pe. Kin te khai tu seh, Pathian ram kau tu hnakin sumsaw thawn in Pathian na pe, Pathian pe kin kul ve, Pathian na per kin kul ve. A tam sawn na kin tu ṭhen hra ṭhen khat le Pathian pe ti de sin. I lo i kho. Ṭhen hra ṭhen khat tu keimah ai kho kin ti kho. Pek hnak lamah siapa ka rel ze duh lo i. Hi pa he pastor ve maw? Pastor ve le ca pek hnak thu rel le kho. Amah ngah hiam ma ni bang rel di. Tin vui phan ne he maw? Cia bang pan siapa kai tu se pek hnak thu rel tu se tin rel ngam tu lo i. Kin sumsaw thawn Pathian pe kin kul na maw? Hi tuah khai share i. Matthai 6:19, 21 sawng lamah. Kin sumsaw khi a vancung a khawl tuih kin ti. Vancung a khawl tuih kin ti fangin, aw, i thi fangin sumsaw tam ngai ke an ko, vancung a khawl tuih ti hnak i lo i. Pathian lo ram hrangah na a pertu te cenin, sumsaw a petu te cenin, mi farah bawmtu i tu seh. Pathian hramhrah, aw, hemi tu mission hrang i tu seh, tiah a petu te cenin van ah laksawng tam ngai ngai tu e. Kin tu ṭhen hra ṭhen khat e, a pe, Pathian pe, tin ruat de sing i lo i ko. Ṭhenhra ṭhenkhat tu keimah a ik in ti. Cemi tu a pe ding siar lo Pathian hmaiah. Cemi tu Pathian a i man in Pathian a i a pe i lo i sing. Kin ten kin pe tu hna tu zei tu i farahte bawmtu le mission hrangah tam ngai pe tu cemi khia vancung a khawl i sing. Dan pek sal hna khai, khai sari sawng zai tu hmu sing kha. Tam deuh a petu te cenin tam deuh ngai kho, tlawm neu a petu te cenin tlawm neu nga tu i kin tin. Nang tang tun chan ah zei hmuah Pathian lo ram hrangah na ber ve nga si. Vancung khua na hleng fangin kut bengtu men i ni si maw? I la le ko laksawng langtu. Aw, na nung lai ah i ra, lo ram hrangah tam ngai na ber i si tin tam ngai a langtu i ni si maw? Tun chan ah ruat kin pu le. Hemi kin nun hnak tu a caan cun neu sawng Pathian in kin zawn hnak i. Caman rel den. Hemi kin nun hnak caan cun neu sawng Pathian kin zawn hnak man hngaltu pha ṭi lo ka um lo e maw? Kin ve tu, kin mawi hnak maw, kin fim hnak maw, kin thiam hnak maw, hngalpui de sing. Hngalpui tlak pakhat kai um lo i. Hemi le kin ruang pumpui tu pa, lei ei pawl hna i man lei ah kawi tu sa le. Pakhat ta kin thil hnak zei ka nei lo i sing. Rel ding. Hemi kin taksa pui kia zei kha i lo dan zia. Tuna phasa zu tengah hetin, hetin, nun, nun, ti le hnim tu le a nam lo le ki. Zei kha i pha pakhat ka um lo, zei kha i tu sa hngal pha pakhat ka um lo i sing. Kin tlawng kai lai ah, kin tlawng inn hiang thah lam ah he, amah, ya, a tai hmun ding ah sing, mitthi tai hmun, inn pui um e maw? Amah te tu lungngai tu ren ve tu na pui e maw? Na pui le, a tai cam cu khim fangin tu, a hiang vak he ngau zau lo, an nam a nam. Nam lak lakah minung rin nam ber i tin ruat ding. A nam dan he phun cang cing. Zeihmah i ruat le sa fang. Buthi rim dan tu kit te. Buthi sa em sing lai tu. Hui ngai ko maw buthi em ce maw? Em ong oi sim. Buthi em ong te ko tu buthi sa em. A tlang hui dan tu ti a ya ta khan sai sing ko. Ina pule minung rim tu a re re ma. Em pha, hui pha pakhat ka um lo i, a sia sia i. Zeihmah ning i, inn te pawl tu, caira tauh, caira sa, caira ua, caira lo. Phun cang, kin nung sawng sawh pek pau hnak nan, a rim siang cang te. Kin rin hen sawnnak tu, Hemi kin sumsaw thawn in, hemi kin nunnak tu zei kai lo cam khat neu tu, ina pui le kum kuai kum zangza nung tu hnak sawn kin pe tu sa pe la si, kin diam. Ile, a pahnihnak ah, kin caan pha, kin nei hnak neu hmang thiam tu thupui ngai. Elijah in raithawinak sa a pe vang pan kin te kai tu se Pathian hrangah kin caan neu khia. Pathian tu kia thupui ngai. Efesa 5:16 sungah Paul in Efesa te hnenah ning caan pha, ning nei hnak neu kia hmang thiam tu lo. Zeihmah ti fangin kin san kia san sia hang i kin ti. Mi voi bangin um mai. Kin ti. Hemi kin caan pha neu, Pathian in kin pe hnak neu, song kia ah kin te kin hmang thiam tu hnak ngai tu se thupui ngai. Kin tu, hemi caan kin hmang hnak te pawl hmuahhmuah hai, kinmah in pawn thil sio le, kinmah in, kinmah ei bang ruat te a caan caan ah. Kin song ngen fang khai. Kin caan, kin thinlung, kin ral, kin caan te pawl hmuahhmuah. Kinmah ei nei hnak bangin. Kin te hmang ve sing. Ina pui le, hemi caan te pawl hmuahhmuah khi ei sung nei hnak i, ei suai i ti fang kin Pathian ei. Cami kin Pathian ei manin, kin te pawl. Kin nungnak caan neu khia hmang thiam tu tuan caan ai caan ning hmang thiam bang pan hmailam caan a kai tu se hmang thiam nga si. Ina pui le Pathian kan pannak ah a khuang kawi ai. Kinmah daihnak, online neu maw, ila le ko tu zuk neu maw, a phunphun. Kin sikku yin neu thawn in caan hmang thotho i le si ko tu che he. Pathian hrangah caan pe i lo i sing ko. A hming men mah tu pung khawm na pui sing ko. Ina pui le. Pathian in co ai ti fang ca te pawl khia co tu lo i. Cia man in biakinn sawng kin hleng ve le sawng kin ngen hnak zai tu i. Sawng in neu a sim. Biakinn sawng hleng fang in. Ngen lo ka tak pui kin um tu men i. A hi kio sa kin um tu i ko. Thil pha bawn tu a tu kin te hai dei sing. Ina pui le thil pha bawn tu a hai o sing i. Pakhat pan, cami hla, cami ni ah zu ding tu i sing ko, i birthday ko, ti rel hang. I ban. Okay. Na pui le, caan sau ngai ta ngai maw, rei ngai thawn, cu ṭin rel ca. Hai lo hang. Cami ni, cami hla, a birthday, zu ding tu. Cia tu hi le ne maw. Ina pui le, hmai hla, cami ni ah cami hla, cami tikcu caan ah sawng khawm bak tui sing ko, ti fang tu hai kio hang e maw? Cia man in kin caan pha, kin nei hnak neu a com ze, a com ze. Cami a com hnak, a com ngai neu sawng ah kin te hmang thiam i le sing ko tu. Kin nunnak ah Pathian sunlawinak i tui, tiah a pahnihnak ah rel kin hiam cen, a pathumnak ah Elijah in biakṭheng a don ai a remsal, a remsal hnuah sa a pe bang pah in, ai a pe ben khang in, zeitu bawn i, Elijah in biakṭheng hnak a hnawm siau hnak te pawl remsal, remsal ben khang in, a cami biakṭheng bum ah sa dah, sa dah ben khang in zeitu bawn i, Hai kio ka. Sa dah ben fang in a hiang cing kim ah ti dah, ti te bawl tu i. Thian sam hung i wa rong ha ka zei tu ti. Ani he, bahututa war thei lo emaw? Bahututa tin kha. Bible bahututa tin a si. Kin nungah FCC thawn, thusennak zarhkhat sawng kin nei sak. Cutikah rak ngai, intuitive dingah sung pawl panin Bible bahututa i tu seh, leilung bahututa te pawl kin rel le kin hlawk ngai. Pusat ti pawng um tu ve. Pusat ti pawng he Pathian thu a kin hlawknak pakhat tu ning rel hna. FCC lam in, mikhual leng crusade nei duh ti le ko pusat ke pawng ah zarhkhat. Cia fang in Zanniat lam in, mikhual nei crusade nei duh ti le zarhkhat. Cia ti kin hmang le maw? Pathian thu a kin hlawk ngai. Kinmah a nunpi le nunpi lo tu ning lo in. Cia man, cia tin crusade ngai ning hiam ṭio le ko pusat ke pawng ah thawn tu ve. I le, tu caan ah, cia tin sa te pa a pe ben fang in Elijah in a hiang cing kim ah Pathian sunlawinak tu in ti te pawl thah ei. A hlan ah prophet, Baal prophet te pawl in ti thah aw ti fang in thah lam nan hna, ti thah tu si le a tawk lo, a thah tu len a lau ti lakah Elijah tu ti tam ngai, pung tam ngai, cemi hiang cing kim ah thah, thah ti burh ti maw? Cemi a zei tu rel kin hiam i ti fang in mi bawn lo hnak te pawl bawn kin kul i. Mi bawn lo hnak kin ti fang in, pa Thawng Neu tu zu ding lo ka khai. Sorry, pa Thawng Neu tu zu ding ka khai ding ve ah. Ti hnak tu i lo. Mi bawn lo hnak bawn kin kul. Zei tu i cemi tu mi bawn lo hnak tu zei tu i. Galati 5, 22 23 sung zeitu hmui sing. Galati 5:22, 23 sungah. Ka ruat cia. Galati 5:22, 23 sungah. Rauhla a rah ai maw? Khristian nun ei kin rah tu hna pakua. Cia te bawl bawl kin kawl in. A vekin tu siar tu la hang in a pakhat hnak ah Ithnak. Ithnak nei ve naw singin. Cemi pakua um sungah, rauhla a rah pakua um sungah, pakhat neu tang hun ve naw singin. Kin dungah, ninga zan sawngin khawm ah, thukam 10, siar tlang emaw, cit tlang, ngah lo. Sian lai neu ngah lo man ca. Thukam 10, sian lai neu in ca, pai kha tin ngah te ki. Kin hnem ngai. Ni ta ngah ve sin ca ning ling lo. Ngah lo ni tu, ma in ṭhen a sik na ka si. Rau, 10, pakua. Kin rah tu hna Khristian nun ei, kin nei tu hna thil pakua. A pakhatnak ah ithnak hi. Pakhat ka yin pan rel le ithnak tu birik um lo i ti. Ithnak ah birik um lo i ti. Zeimah ning ti fangin fanu tlangval te he daih dun ro i ti. Daih dun ro le an te khai pa. Hmun khat a ching. Hmun khat a ching fangin cia. Nupui khai, fanu nu kha sau ngai. Tlangval pa kha sau ngai, kawi kawm hang, kawi kawm hang cia. Lam ah ci a tawk kawm hang. Tawk kawm hang cia, an pe kai tu se, a tawk tu nau na rei na tu. Ti ba ngai dun si ha le kua dun in, hiam roi dun ti. Cia fangin cia. An hma lam in motor pakhat cia kawi hang tia. Motor pakhat cia kawi hang le. Hon tum hang. Tit, tit. Ti tu. Zei khai ling lo hang. Leilung nunga nang malek um ti ca an maw? Kua tung thiam ro um. Hai sung ka um la hang. Ti pa hon ti. Hon ti le ti pa. An te kha pa sa lo ma ca. Motor mong pa kha theu hang. Theu fangin ca. A zang min. Hei. Ning tu zeimah nin. Lampui lai ah. Kua dun i pai si. Aw, na rel ah maw? Ngai dun ze, it dun ze ma ning in ko. I hon ti hnak ling lo maw? Kin thin sungah zei khai um lo i, kin pahnih it dun hnak lek ling in. Zia lai. Nang tu, na motor tu birik um man in kin thi lo ti maw? Ina pale kin it dun hnak tu birik um lo i. It dun hnak birik um lo. Pathian a kin it hnak tu birik um lo i. Ina pale minung it dun hnak tu birik um i kho. Kin huang ngai it be nual singin. A it tu rel ri ma hang, a hmu tu le nai kin lau i lo ba maw? A hmu tu le ui phan tu. Sik dah ne na ci nat lo ia. Ti pawl maw? Minung te kin hmel he mak ngai na maw? Ro lo puin kai, a ro lo na pui a mah tu. Ro lo na pui a mit hmai a ro meng maw ai maw? Cem ang ka kin um e. Kin men so na pu. Pathian it na ke birik um lo i. Zei bangtuk kin sual tan kai tu seh, zei bangtuk kin hawm tan kai tu seh, zei bangtuk kin farah tan kai tu seh, Pathian a it hnak ke a bo kio birik um lo. Ina pui le minung le minung it hnak tu birik um i. Birik um man in minung le minung, khat le khat khua dun hnak um i. Pathian thu sungah cen in khua dun hnak um aw, um lo i. A hnialam te pawl tu re tu la hang. Cemi pakhat it hnak neu cen, a it hnak neu le nin nai ve naw singin. Bawi Jesuh Khrih tu kin rel bet lai, ding ral pa it tu in ti. Kin tu pa it lam lam, kin in rel le na it ben pa sing maw? Kin hiang ai, kin rum hiang ai pa le na it ben pa sing maw? I lo pa maw? Kin rum hiang ai pa tho le ko kin tu it lo in kai pa in song a um kio. Ce kin hiang ai pa na per fe, kin rum hiang ai pa na per fe le ko kin tu tho le rong ai. Ti ang pawl it ben pa sing maw khat le khat i lo pa maw? Kin ral tu rel ri ma hang. lonak te pawl bawl kilkawl in, mi it dun ben lonak te pawl khai tu seh it dun ben kilkawl in, thinsaunak te, tangdornak te pawl khai tu seh, a hniang lam a sik vivo fang. Cia te pawl hmuahhmuah khi Khristian nun ei kin nei tu hna, zumtu pakhat a nei tu hna te pawl in. Ti khia, a pathumnak ah rel kin ziang. A palinak ah, bang dong hang. Bang dong hang. A palinak ah, cetin, biakṭheng te pawl rem ai, sa te pawl a pe ben fangin, a hian cingkim a silai te pawl a burh ben fangin zei tu ba? Pathian in a sawng in i. Pathian in a sawng in hang. Aw Bawipa, hemi Baal profet 450 te mithmuh ah na kut cat lar tung hnakin van in meipui, hemi raithawinak ca sa i cohlang tung hnakin meipui hlatsak tu tin Elijah in sawng in i. Luke 10:42 sawngah zei tu hmu i si ti fangin, Luke 10:42 sawngah Mari le Martha hmu i si. Jesuh a inn ah a kawi fangin Mari in a thu a ngai. Hinapil a naunu cen in Jesuh a ei duhnak thu le hla a buai. Cia fangin a naunu Jesuh hnenah, "Aw, Bawipa, he na fanu cu zeiman in na i bawm lo i pa? Kei tu keimah le ka i ring nel lo. Zeiman ka bawm lo i pa," tiin a ti fangin Jesuh in, "Na naunu cen in maw, Mary cen in zeitu ril ngah i, thuhmaan ril ngah i, kin ril duhnak i tam ngai um lak sawngin thuhmaan thudik ril tu khia a thupui ngai. Cemi thuhmaan thudik tu ai sui Pathian thu le in thuhmaan thudik i, he leilung um mai cia le te pawl a phunphun thu le hla thuhmaan thudik om ti fangin, rinsan tlak om ti fangin tlak lo i,